Ici, le vent écrit l'histoire avant les hommes, et la mer se souvient de tout. Avant d'être une ville, Berck fut un nom porté par le souffle du large, un mot ancien, changeant, comme cette côte façonnée par les marées de la Manche. On l'a écrit de 1000 façons, au fil des siècles et des langues. Puis un jour, Berck-sur-Mer. Un nom qui se fixe, comme une trace laissée dans le sable humide. Son origine reste ouverte. Peut-être la dune dressée face au vent. Peut-être l'eau qui s'écoule vers la mer toute proche. Un nom né du paysage, simple et vivant. Longtemps, Berck appartient à une terre frontalière, française puis espagnole, avant de redevenir française pour toujours. Ici, l'histoire a souvent changé de camp, comme la mer change de couleur. Berck est d'abord une cité de pêcheurs, sans port mais tournée vers le large. Les bateaux s'échouent directement sur la plage au rythme des marées. On tire les flobards à la force des bras et le poisson prend la route des villes, dans des chasse-marées tirées par des chevaux. La plage est un quai, le sable, un métier. Autour, la nature s'impose. Les œillards retiennent les dunes, les argousiers plient sous le vent salé. Dans les prés salés, la salicorne et les plantes maritimes dessinent la baie d'Authie au fil des saisons. Plus loin, à l'abri, quelques pins marquent la frontière entre la terre et le sable. Puis, au XIXe siècle, Berck révèle une autre richesse. On découvre que son air soigne, que le vent apaise, que la mer répare. Des enfants arrivent, fragiles, on les conduit jusqu'au rivage, en brouette, en charrette. Avant les grands progrès de la médecine, les maladies frappent durement. Et pourtant, ici, beaucoup guérissent. Alors la ville change. Des établissements s'élèvent face à la mer. Des lieux pensés pour soigner, pour attendre, pour reprendre souffle. Berck devient une ville refuge. Et pour guider ceux qui affrontent la Manche, un repère se dresse dans les dunes. Le phare de Berck. Il veille, de jour comme de nuit. Il remplace les anciens feux, grandit, se transforme, puis disparaît dans la tourmente de la guerre, mais toujours il renaît. Reconstruit après les destructions, haut et solide, il éclaire le large à des kilomètres. Pour les marins, il est une direction, pour les habitants, un symbole. Un œil ouvert sur la mer, un gardien silencieux face au vent. Dans ce sillage naît la station balnéaire. Les bains de mer attirent visiteurs et curieux. Le train rapproche Berck des grandes villes. Pêcheurs, malades et promeneurs partagent la plage. Les artistes viennent capter la lumière, les silhouettes, l'immensité du rivage. Puis viennent les guerres. La ville est occupée, bombardée. Le front de mer est détruit. Les blocos, encore visibles au terminus et dans la baie d'Authie, demeurent les témoins silencieux de ces années sombres. La pêche ne s'en relèvera pas et disparaît peu à peu.
Mais Berck continue, les hôpitaux demeurent. La ville se reconstruit autrement. Elle devient au fil du temps une station balnéaire à part entière. Et puis un jour, la nature revient d'elle-même. Sur les bancs de sable, à marée basse, des silhouettes immobiles apparaissent. Les phoques. Ils se reposent là, au calme de la baie et du large. Présence paisible, discrète, signe d'un équilibre retrouvé entre l'homme et la mer. Aujourd'hui, Berck-sur-Mer vit toute l'année. Son ciel se remplit de couleurs lorsque les cerfs-volants prennent leur envol, et sur cette plage immense ouverte sur la Manche, le phare veille encore, tandis que l'histoire continue de s'écrire à chaque marée.